Hola gente, mi cocina son 8 de la noche. Estuvimos hoy ordenando bastante. Miren, despejamos acá saqué ese mueble que había puesto y puse esto que es piso. Es para poner el piso en la escalera, pero hasta que lo ponga hice los estantes. Estuve con mi hija que me estuvo ayudando y acomodó bastante. Y por aquí, wow, microondas, por fin me lo pude comprar. Estoy feliz que nos pudimos comprar microondas. Lo saqué de cuotas, 3 cuotas. Estoy súper contenta, pero más que contenta. Tiene descongelar, mínimo, medio, alto, máximo. El tiempo es negro, es chiquito. Lo pusimos acá, es así por dentro. Feliz y bendecida. Miren qué lindo, qué hermoso. Acá pusimos las tazas, las maderas allá. Por este lado estoy cocinando este bajo de pollo con fideitos. Pero bueno, feliz con esto. Ustedes sabrán bien que yo lo requería microondas. Estábamos todos desesperados porque aparte una vez les conté que a mi hijo más chico le dejó la comida y llegó más tarde que él del trabajo y me es mucho más fácil que él se caliente la comida. Y así se me estaba complicando, la verdad, sin microondas. Ahora estoy como felizmente. Todos estamos felices. Siempre que algo nuevo pasa en la casa y se puede adquirir, uno se pone contento. Así que gracias. Gracias por ponerse feliz por mí. Así que apagarlo ahora, a vender mucha blanquería, a meterle muchos videos de YouTube. Denme like, suscríbanse los que no se suscribieron, así mi canal crece y puedo monetizar y trabajar con YouTube. Bueno, así quedó el plato terminado. Pollito con ajo y perejil. Fideos blancos, agua, sola. No hay nadie para comer ahora. Buen provechito a todos. Espero que si están comiendo, que tengan buenas noches. Si no están comiendo, si es de tarde, si es de mañana, no sé qué será. Acá ya es la hora de la cena. Y ahora irse a la camita en breve. Que mañana se vuelve a trabajar. Buen provechito a todos. So
You're mine for sure.